Baengh orn norm, baengh orn norm, yietc zungv mienh muoz-doic aac, yietc zungv baengh orn nyei fai? A'hneiv haic duqv buangh meih mbuo. Maaih deix buatc hmien nyei, maaih deix cangx gaengh buatc hmien nor. Hnangv loz-hnoi mbuo gauh nyaiv nor, buangh jienv hmien naaic gauh longx deix oc. Mbuo ndongc haaix nyaiv mienh yaac mv hiuv aqv. A'hneiv nyei laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic aengx duqv daaih gapv zunv yiem naaiv leiz-baaix dorngx oc. Hiuv duqv gorngv jiex daaih 20 hnyangx za'gengh aqc bun mbuo mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix weic zuqc norm baengc nyei jauv. Mv baac mbuo hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix bun norm baengc dingx laaih jienv mingh liuz, mbuo haih duqv gapv zunv, mv zuqc buangh hmien. Mbuo yaac buatc hungh jaa nyei leiz, naaiv saengv nyei leiz gorngv 21 wuov, janx nyei faam la'haaix 21 wuov, mv zuqc buangh hmien naaiv nor, mv baac nyei hnoi ninh mbuo aengx suiv da'nqaang daaih taux wuov dieh norm muonz zaux oc. Leiz-baaix luoqc naaic mv zuqc buangh hmien naaiv nor. Mv baac weic zuqc baengc nyei jauv naaic mbuo mangc mv buatc liuz, mv za'gengh gorngv za'gengh mietc nzengc yaac oc, za'gengh maaih baengc jiex mingh jiex daaih caux maaih nyei nor. Jiu-baang mienh gox dingc daaih gorngv, se gorngv meih mbuo haiz mv nangc bungx hnyouv, mbuo oix buangh nzuih yietc duqv nyei oc. Jiez gorn dieh norm leiz-baaix naaic, dongh mbuo haiz mv oix buangh wuov deix yaac mv zuqc buangh aqv. Gorngv mbuo haiz oix buangh nyei wuov deix nor, mbuo buangh jienv yietc duqv nyei. Naaiv yiem meih mbuo nyei bungx hnyouv nyei jauv. Liuz jangx jienv dieh norm muonz zaux, mbuo buoz njormh wuov, mv duqv la'kuqv suiv ziangh hoc oc. Suiv mingh wuov ndaangc, mbuo biu mingh wuov ndaangc yietc norm ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv suiv nor, mbuo taux naaiv daaih buatc, zoux hnyouv ga'naaiv parking lot naaic mv maaih mienh aqv. Yie mbuo zoux ziangx leiz-baaix, yie mbuo nzuonx nzengc mi'aqv. Jiex daaih wuov hnyangx yie haiz mienh gorngv ninh mbuo taux naaiv daaih lorz mv buatc haaix dauh yiem naaiv zoux leiz-baaix nor, weic zuqc yie mbuo daaih ndaangc zoux ziangx liuz yie mbuo nzuonx mi'aqv. Can you maximize that? There you go. Naaic jiex yie gorngv yaac orqc, ndau wuov janx nyei leiz wuov gorngv taux mv zuqc buangh hmien wuov naaic, yie mv zuqc gorngv muonc aqv. Ninh mbuo gorngv saau jienv gorngv horqc dorngh fai haaix norm haaix nyungc dorngx qiemx zuqc buangh hmien la'haaix naaic, yie mv zuqc saau muonc aqv. Mv baac hiuv duqv gorngv daaih zoux leiz-baaix dieh norm leiz-baaix naaic, mbuo buangh yietc duqv, mv buangh yietc duqv nyei. Liuz jiex mingh dieh norm leiz-baaix wuov hungh jaa King County Public Health ninh mbuo daaih tengx baav ndie yiem mbuo naaiv leiz-baaix dorngh ga'ndiev parking lot wuov. Mbuo dongh mbuo mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang doic caux yietc zeix mbuo mienh muoz-doic dongh mv zeiz caux mbuo juangc jiu-baang nyei, mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo qiemx zuqc baav ndie naaic, mbuo ninh mbuo daaih. Naaic hungh jaa ganh ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih mbuo Iu-Mienh fai Jauv-Ba'miuh fai dongh mbuo hopv nyopv mienh naaic, mv haih maaih cie yaac mv haih maaih mienh gorngv waac nor, mv haih mingh lorz dorngx baav ndie nor, ninh mbuo laengz daaih dorh ninh mbuo nyei cie tor jienv ndie daaih yiem naaiv ga'ndiev baqv. Mbuo baqv haaix nyungc yietc duqv nyei, ninh mbuo taux daaih mbuo dorh jienv mbuo nyei mbatv daaih bun ninh mbuo mangc. Ninh mbuo buatc qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nor ninh mbuo baqv naaic. Naaiv se dongh ih zanc baqv nqaeqv baengc nyei ndie naaiv oc, vaccine wuov oc. Yiem 12 norm mingh lorz buo norm, yiem ga'ndiev parking lot ninh mbuo maaih jienv wuov ndopv-liuh yiem wuov nyei, bun mbuo faaux mbuox liuz mbuo mingh baqv liuz ndie ninh mbuo heuc mbuo zuov wuov 15 นาที nyei dorngx. Ninh mbuo maaih wuov douz-jorm bungx jienv wuov bun mbuo yiem wuov nyei nor. Ndorm ninh mbuo daaih caux yie gorngv, naaiv mbuo jiu-baang mienh gox nqoi nzengc bun ninh mbuo daaih longc mbuo parking lot weic zuqc naaiv tengx mbuo ganh Iu-Mienh guanh yaac tengx Jauv-Ba'miuh yaac tengx gorngv naaiv laangz zaangc maaih janx ninh mbuo qiemx zuqc baav ndie nor, bangc naaiv mbuo maaih buonc tengx bun ninh mbuo nqaeqv baengc nor oc. Hnangv nor mbuo dangh mienh muoz-doic duqv hiuv, dongh mbuo cien-ceqv muoz-doic mv gaengh baqv wuov deix qiemx zuqc nor, taux naaiv daaih oc. Mbuo taux ninh mbuo aengx maaih haaix nyungc fai cengx aqv? Mbuo naaic hnangv ih ndorm computer nangc zoux gong oc. Nor mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo daaih gapv zunv wuic buangh yiem naaiv. Yie mbuo ih ndorm oix zorqv yie mbuo nyei ziangh hoc daaih fu-sux bun Ziouv, baaix zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv deic-bung maaih bungx nqoi nyei baaix zaangc nyei jauv, yaac bun yie mbuo taux dieh norm leiz-baaix yie mbuo za'gengh mv zuqc buang hmien, bun yie mbuo za'gengh maaih hnyouv maaih zaangc buoqc baaix zaangc Ziouv hnangv loz nor. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv maaih baengh orn nyei ih ndorm, bun yie mbuo baaux nzung maaih sing-qiex ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc yaac bun yie mbuo maaih nziex-nzingx nyei hnyouv zipv Ziouv nyei kuv fienx oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ziangh ziangh maengc daaih benx njang nyei, aengx cuotv Ziouv nyei hnamv bun ga'nyiec nyei mienh duqv buatc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih mbuo yietc zungv jiez sin souv dangh liuz, mbuo mangc deix mbuo nyei doic hello deix hnangv janx gorngv hello, mbuo mv dungx nyaiv oc. Hnangv mbuo mienh gorngv mangc mv duqv loz-hnoi oc. Maaih deix mbuo mv duqv bieqc leiz-baaix faam daux gaux muonz zungv mv buatc oc. Liuz nor gorngv mbuo lauh buatc nzunc hnangv yietc siec hnoi, buatc nzunc hnangv maaih deix gauh lauh deix oc. Mbuo souv jienv. Mbenc nyei hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei fai, mienh muoz-doic? Ok, mbuo nduov wuov, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, weic zuqc nduov wuov, mv hiuv duqv meih mbuo nzunc baav naaic mbuo daaih zoux guenx fai mbuo busy daaih mbuo mv jangx zuqc nor, ih ndorm yaac bun mbuo lengc jeiv nyei oc, koi mbuo nyei hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, lomh nzoih juangc jienv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv nyei oc. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh Ziouv longc yie baamh gen Yie cingx daaih oix ceng oc. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei Njoux Dauh, taaih yie daaih yiem naaiv baamh gen, yie zien a'hneiv. Ih hnoi yie oix ceng, ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, bun mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zingh ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziouc jienv, bun baamh mienh muangx duqv buonc jauv, cingx daaih bun mbuo baaux nzunc, ih hnoi yie ceng Yesu. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh haih zoux Njoux Ziouv, bun mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zingh ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziouc jienv, bun baamh mienh haih duqv buonc jauv, cingx daaih bun Njoux Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Haa^le^lu^yaa, Njoux Ziouv Yesu, mbuo a'hneiv ceng ninh nor, ih ndorm maanc mbuo borng jienv souv jienv naaic baaux ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, longx haic nyei Tin-Hungh aac. Yie nyei Yesu, kungx meih duqv puix ceng hnangv oc. Ceng ninh, ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx longc nzoih ceng Ziouv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux Ziouv Yesu, jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yietc liuz, weic yietc liuz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx longc nzoih Njoux Ziouv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux Norm dorngx yiem ziangh hoc mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei zueiz yietc duqv. You may be seated. Norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh oc, weic Ziouv hnamv mbuo, Ziouv korv-lienh mbuo oc. Mbuo baaux mv diuh nzung. Zaangc Diex, yie maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv oc. Bun Zaangc Diex bun mbuo benx longc jienv jiex nyei mbuo da'yietv nyei oc, jangx gorngv priority number one nyei oc. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo fongc horc mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aah, yie mbuo ceng meih. Meih za'gengh nduqc dauh yie mbuo puix duqv nduov ceng taaih Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo fungx yie mbuo nyei qaqv, fungx yie mbuo nyei ziangh hoc, fungx yie mbuo nyei zinh nyaanh bun zaangc Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv, yie mbuo a'hneiv haic Ziouv aah, yietc zungv juangc jienv benx norm sin bun zaangc Ziouv Tin-Hungh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zaangc Diex, Zaangc Diex aac, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Zaangc Diex, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Zaangc Diex aac, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Yie hnamv Ziouv gengh camv nyei, camv guei jiex buoz zaangc Ziouv. Zaangc Diex aac, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Yesu aac, yie za'gengh buoqc horpc Ziouv aac. Yesu aac, yie za'gengh buoqc horpc Ziouv. Yesu aac, yie za'gengh buoqc horpc Ziouv. Yesu aac, yie za'gengh buoqc horpc Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv liuz yie, bun yie duqv siang-ziangh maengc. Yesu aac, yie za'gengh buoqc horpc Ziouv. Singx Lingh aac, Singx Lingh aac, meih maaih hnoi orn yie hnyouv. Singx Lingh, meih hnoi-hnoi orn yie nyei hnyouv aac. Singx Lingh aac, meih hnoi-hnoi orn yie hnyouv. Meih yienx yie yangh zien leiz, caux yiem yie nitv faix yiem. Singx Lingh aac, meih hnoi-hnoi orn yie hnyouv. Tin-Hungh aac, Tin-Hungh aac, buoz dauh se yietc dauh Ziouv. Tin-Hungh aac, buoz dauh benx yietc dauh Ziouv. Tin-Hungh aac, buoz dauh se yietc dauh Ziouv. Yie hnamv Ziouv, Tin-Hungh jiez sin naaic baaux nzunc oc. Zaangc Diex. Zaangc Diex aac, maaih maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Zaangc Diex, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv aac. Zaangc Diex aac, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Yie hnamv Ziouv gengh camv nyei, Ziouv guei jiex buoz-zaangv nziouv. Zaangc Diex aac, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Yesu aac, yie za'gengh mbuoqc horngh meih. Yesu aac, yie za'gengh mbuoqc horngh Ziouv. Yesu aac, yie za'gengh mbuoqc horngh Ziouv aac. Yesu aac, yie za'gengh mbuoqc horngh Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv liuz yie, bun yie duqv siang-ziangh maengc. Yesu aac, yie za'gengh mbuoqc horngh meih. Singx Lingh aac, Singx Lingh aac, meih hnoi-hnoi orn yie. Singx Lingh aac, meih hnoi-hnoi orn yie hnyouv. Meih yienx yie yiem zien leiz, caux yie yiem ninh daaih yiem. Singx Lingh aac, meih hnoi-hnoi orn yie hnyouv. Tin-Hungh aac, buo dauh benx ziex dauh aac. Tin-Hungh aac, buo dauh se yietc dauh Ziouv. Tin-Hungh aac, buo dauh se yietc dauh Ziouv. Yie hnamv Ziouv gengh camv haic, oix guei jiex buoz-zaangv Ziouv. Tin-Hungh aac, buo dauh se yietc dauh Ziouv. Tin-Hungh se buo dauh benx yietc dauh Ziouv. Mbuo souv jienv baaux ga'naaiv diuh aac. Mbuo mbenc mbuo hnyouv nyanc singx hnaangx hnoi aac mbuo. Haaix zanc yie jangx taux, haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih muoz-muoz zoux norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziex Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv se yie ganh nyei Ziouv, zuqc liuz cuotv daaih weic maaih meih. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, Ih zanc yie hnamv taux, ih zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, zuqc liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dorh Ziouv, Ziouv, Ziouv Yesu, zoux beiv Ziouv haic, daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem buonc. Zungv baac mbuo nyei, haaix zanc yie nyanc, haaix zanc yie nyanc, haaix zanc yie nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih mbuo zingh yie daaih aengx nyanc nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dorh Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Dorh Ziouv Tin-Hungh. Zueiz yietc duqv mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx jienv mbuo oix hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh, oix laengz mbuo nyei hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh njiec baamh gen zoux weic hnyouv weic mbuo, weic hnamv mbuo, siev ninh ganh nyei ndoqc Dorn mbuo, mbuo jangx jienv norm mueiz nyungc oc. Laengz zingh. Baengh orn ndorm, yietv faaux jiex daaih, yietv muonz nqoi norm ga'naaiv liemh zeih haiz hmien fong daaih, buang gau guenx mingh haiz, hnangv jaax maaih nyungc ga'naaiv oix zuqc buang jienv mbuo liuz yietv bungx nqoi haiz maaih diuc fong dangh. Ih ndorm longx hnyouv aengx duqv buangh mienh muoz doic. Mbuo mv zeiz caux bouc daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo yiem biauv mbenc hnyouv daaih. Hnangv Yesu, ninh liepc hnyouv njiec baamh gen weic mbuo baamh mienh. Ih ndorm mbuo yaac benx bieqc siang-hlaax daauh norm leiz-baaix mbuo oix juangc jienv nyanc yietc donx dongh Ziouv Yesu liepc daaih lengc jeiv haic nyei wuov donx hnaangx. Pou-tong Yesu caux sai-gorx mbuo nyanc ziex donx hnaangx mv baac mv zeiz benx lengc jeiv nyei nqa'haav laai wuov donx hnaangx oc. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 22 mingh taux 25. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yesu maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. Naaiv gengh zien nyei. Yiem seix zaangc maiv maaih haaix dauh haih benx zorng-zengx gorngv Yesu gorngv-baeqc jiex. Nyungc-nyungc Yesu gorngv nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc, maiv maaih yietc kang pien, maiv maaih yietc norm dorngx pioux. 23 yiemc, ninh zuqc mienh gorngv doqc, yaac maiv longc waac-doqc dau. Mienh hemx ninh, mienh jatv ninh, mienh la'guaih dorh hlen waac daaih zorx ninh, ninh yaac maiv la'guaih longc waac-doqc dau nzuonx jiex bun haaix dauh. Hnangv ih jaax hnoi mbuo mienh gengh, mbuo gorngv zipv mienh gorngv waac-doqc bun mbuo nor, mbuo gengh ndau wuov aqc duqv siou mbuo nyei ga'qiex oix zuqc gorngv nzuonx. Mienh bun ninh zuqc kouv, ninh yaac maiv gorngv oix jaauv siouh. Jaauv win mv joux waac, Yesu mv maaih yiem hnyouv. Yesu kungx oix hinc ninh nyei hnamv, hinc ninh nyei korv-lienh bun mienh fingv taux mienh nyei zuiz. Liuz ninh hiuv duqv gorngv yietc zungv horpc zuqc jaauv siouh nyei jauv se benx Zaangc Diex nyei gong. Ninh zorqv ninh nyei sic, ninh zorqv ninh nyei sic jiu bun Tin-Hungh, dongh baengh fim nyei siemv mienh wuov dauh. 24 yiemc, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun meih mbuo caux yie, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. 25 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh, bun mbuo gengh duqv longx haic oc. Weic hnangv nor, weic Yesu ganh zoux ziangx hniev jiex, aqc jiex, mbuoqc horngh haic wuov norm gong-bou, dongh wuov mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh haih zoux duqv nyei wuov norm gong, Yesu ganh zoux ziangx nzengc. Hnangv naaic bieqc siang-hlaax norm-norm daauh norm leiz-baaix mbuo gapv zunv benx yietc norm sin juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx, bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu ganh duqv zoux weic mbuo baamh mienh. Hnangv Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang nyei 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, jangx taux Yesu nyei sin, hopv naaiv norm zaanv, jangx taux Yesu nyei nziaamv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Ging-Sou yiem norm dorngx gorngv taux Ziouv, weic zuqc Yesu mv gunv norm ziangh hoc ninh benx jienv baamh mienh, yietc baeqv gouv baamh mienh, ninh yaac benx yietc baeqv gouv Tin-Hungh. Hnangv nor, dongh gorngv Ziouv mv joux waac naaiv horpc haic bun Yesu, ninh yaac benx baamh mienh, ninh yaac benx Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih gorngv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv nor zoux taux ninh aengx daaih. Nor maaih waac liouh jienv bun mbuo nyei. Mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, maaih norm hnoi mbuo haih duqv buatc Yesu. Ninh ndongc haaix zungv aengx daaih. Ging-Sou nyei waac mbuox ziangx mbuo, maaih norm hnoi Yesu aengx daaih. Hnangv naaic dongh wuov mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo maaih jiu-baang nyei ziangh hoc, mbuo daaih hnangv nor nyanc jienv singx hnaangx mingh taux Yesu aengx daaih. M'nziex Yesu daaih taux buangh jienv mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc fai? Mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo longx hnyouv haic duqv maaih buonc caux Yesu juangc nangh, juangc daic, juangc biopv. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz dongh jiex wuom nyei leiz wuov deix, mbuo haih duqv cuotv daaih zorqv mbuo nyei singx njuov caux singx wuom. Ziouv Yesu aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Dor-ziec haic Ziouv Yesu. Yie mbuo mv maaih waac gaux dor-ziec meih. Yie mbuo mv maaih waac gaux laengz zingh meih. Dongh meih zoux bun yie mbuo buatc, bun yie mbuo duqv zipv nyei, jiex ndaangc yie mbuo baamh mienh haih hnamv duqv taux, jiex ndaangc yie mbuo baamh mienh haih tov nyei, jiex ndaangc yie mbuo baamh mienh haih mengh baeqc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux lungh ndiev nyei mienh. Meih nyei sin zuqc huv, meih nyei ndopv dangx, nziaamv dangx bun nziaamv, njaamv-jaan dangx bun nziaamv cuotv yiem meih nyei sin buangv nzengc. Meih liouc cuotv nyei buoz-nziaamv diemv-diemv maaih hatc maaz, maaih qaqv, maaih lingc, tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh nyei baengc. Mv zeiz nyungc baav, mv zeiz deix baav hnangv, mv baac Ging-Sou gorngv yietc zungv duqv Tin-Hungh zorc longx nzengc. Mv gunv yie mbuo yiem jienv norm ndopv-liuh corc maaih mun nyei, mv baac maaih norm ziangh hoc yie mbuo duqv zorc longx nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo oix ei jienv Ging-Sou nyei waac heuc yie mbuo hnangv nor zoux, jangx taux Ziouv Yesu, taux meih aengx da'nqaang daaih zipv jiu-baang, siou jiu-baang nyei ziangh hoc. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih qangx daaih gapv jienv juangc nyanc mv donx singx hnaangx. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang mienh muoz-doic ndaangc yie mbuo zipv yie mbuo nyei singx hnaangx, yie mbuo nyei singx wuom, bun yie mbuo jangx taux yie mbuo ganh nyei maengc. Jiex daaih yietc hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv, maaih haaix norm dorngx yie mbuo ziqc zuiz Ziouv fai? Yie mbuo nyei m'zing haih dorh yie mbuo mingh baamz zuiz dorngc meih fai? Yie mbuo haih dorh yie mbuo nyei m'normh mingh benx la'fapv-tongv fai? Yie mbuo haih dorh yie mbuo nyei nzuih mingh gorngv mv lamh longc nyei waac, la'hlopv nyei waac fai kuanv tien fai mingh zioux mienh, mingh hemx mienh, houv waac bun mienh fai, dongh wuov mv maaih longx nyei nyungc zeiv ziqc zuiz Tin-Hungh wuov? Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Maaih qangx yie mbuo nyei hnyouv haih mingh hnamv nzorng mienh, hnamv qiex jiez mienh, hnamv oix zoux waaic bun mienh, dorh yie mbuo nyei hnyouv mingh baamz zuiz fai? Tov Ziouv yaac bun yie mbuo ganh fingx, bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Yie mbuo nyei buoz dorh yie mbuo nyei sin mingh muoqv haaix nyungc maaih zuiz maaih uix nyei ga'naaiv fai? Yie mbuo nyei zaux dorh yie mbuo mingh bieqc dongh wuov yie mbuo mv horpc zuqc bieqc nyei biauv, mv horpc zuqc mingh nyei dorngx fai? Yie mbuo haih ziqc zuiz Tin-Hungh camv haic yiem yietc hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz-doic ganh ging hnyouv taux yie mbuo zoux nyei zuiz, ziqc zuiz Ziouv mv horpc wuov, bun yie mbuo gaanv jienv nyiemc ndaangc yie mbuo zipv singx hnaangx, ndaangc yie mbuo zipv singx wuom oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo maiv oix bun yie mbuo nyanc singx hnaangx hopv singx wuom maaih haaix nyungc baamz taux yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo mv duqv nyiemc nzengc bun meih wuov, yie mbuo bingx jienv zuiz yiem hnyouv wuov, yie mbuo mv oix bun naaic deix zuiz gox yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Laengz zingh haic meih oc. Yie mbuo juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz deix orqc, gunv jiez sin, jiez sin daaih liuz aeqv, yiem yie mbiaauc mv bung ndo wuov nyei cuotv daaih zorqv jienv mbuo nyei njuov caux mbuo nyei wuom. Bun mbuo longc nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc jienv nyei, bun mbuo longc mv norm qangx jienv nyei zaah mangc mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo nyei maengc. Mbuo gengh haih dorngc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh ei loz-hnoi Ziouv Yesu mv gaengh njiec baamh gen, ninh nyei en mv gaengh yiem naaiv nyei ziangh hoc, mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh dingc zuiz, mbuo za'gengh maengc nzengc wuov norm ziangh hoc nor, gengh maaih camv haic maiv haih duqv maaih maengc ziangh aqv. Mv baac weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun en nzie jienv mbuo, hnangv nor mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, bun mbuo mienh muoz-doic nanv duqv zipv mbuo nyei njuov, zipv mbuo nyei wuom daaih zaah mangc mbuo nyei hnyouv oc. Mbuox Tin-Hungh maaih deix mbuo ganh zungv mv fingx gorngv mbuo zoux dorngc ndau wuov Tin-Hungh haaix norm dorngx, mv baac Singx Lingh haih mbuox mbuo. Naaiv zingh muangx oc. O, zaaix bung cuotv duqv oc. Meih nyei buoz ndaauv nyei ganh zoux. Mv norm maaih mienh mbuox muoqv zuqc jiex nyei, longc wuov, muoqv zuqc nyei. You just have to wait until tomorrow. Okay. Muoqv zuqc. Aengx maaih yie ganh fih hnangv nyei nor, daaih oix zuqc lorz. Benx nyungc mbuo maaih mienh tengx mbenc jienv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo lauh deix mv duqv ndo wuov, mv duqv ndo wuov nyei mbenc daaih mv gaux wuov, lauh haic mv duqv hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo mbenc gau siangx mv gaux nyei. Naaiv benx longx nyei bun mbuo. Mbuo yaac maaih mienh haih mbenc jienv siepv nyei. Benx haaix nyungc mbuo longc norm qangx dongh wuov duqv zipv liuz deix mbuo haih duqv caux Tin-Hungh gorngv waac. Ih jangx zuqc mbuo haaix zanc mangc mv diuh gouv, ndo wuov Ziec Gux, ih zanc ninh mv yiem aqv. Ninh mingh Illinois caux ninh fu'jueiv mbuo yiem mi'aqv. Haaix zanc Ziec Gux buatc taux Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax, buatc ninh zueiz jienv ndiev, yietc binc mangc yietc binc nyiemv, yietc binc mangc binc nyiemv, jangx taux Yesu siouc kouv weic ninh. Laengz zingh weiv oc. Ei Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo haaix zanc an jienv norm njuov nyanc, mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc maeqv, zuqc huv, zuqc mbaaix weic mbuo nor, mbuo juangc jienv nyanc. Nyanc liuz, Yesu yaac fih hnangv nyei aengx zorqv norm zaanv daaih dox deix wuom bun sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv hopv. Hnangv nor mbuo aengx jangx, mbuo juangc jienv hopv jangx taux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv. Bun mbuo juangc jienv baaux dongh wuov mbuo baaux guenx wuov diuh nzung oc. Maaih camv diuh nzung nyei mv baac mbuo oix loc baaux guenx nor mbuo juangc jienv baaux. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih gorngv mbuox Yesu, mv baac mbuox Yesu gorngv, Yie hnamv meih weic zuqc meih hnamv yie ndaangc. Hnangv nor mbuo juangc jienv baaux. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Longx haic aqv. Mbuo duqv zipv hnamv yiem Yesu daaih gengh longx jiex. Ndau wuov, dorc maaih deix waac oix taan nor fai? Dorc, an jienv ndau liuz dangh bun ninh mbuo ganh siou lorqc. Hnangv naaiv duqv nyei, zueih dorc. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ndau wuov yie hiuv duqv yie ganh naaic, maaih deix ziangh hoc mienh gorngv fing liuc naaic, ndau wuov maiv maaih haaix nyungc yie ganh nor diev nzunc liuc daaih maaih deix yie daux gaux daux gaux ninh jiex naaic, maiv maaih haaix nyungc cuotv, mv baac ih nzunc yie fing liuc lauh nyei, mv baac yie haih zanc nyei daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei qangx bun mbuo haih Mv norm naaiv longc mv norm, mbuo bungx mv norm oc. Aav dangh ninh mbuo bungx ziex lorqc. Mv gunv gorngv jienv mingh, dangh ninh mbuo bungx ziex. Ndau wuov yie gorngv taux yie mbuo ganh hmuangv doic buangh zuqc aqc nyei qangx. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc mbuo zingh ndiuc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo njormh mv gaux ndiuc nor, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo daux gaux daux gaux jienv mingh gau nor se mv buangh haaix nyungc, mv baac bieqc norm hlaax daaih yie zingh ndiuc camv nyei, kungx ndiuc zaaix bung hnangv. Yie zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh mv dungx bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv sic nor, mv baac dongh วันศุกร์ hnoi naaiv orqc, yie mbuo, yie mingh zoux gong yiem hnangv laanh. Liuz ndau wuov janx la'guaih yie ga'nyiec buonv jaax tiux mingh tiux daaih nyei buonv, za'naaic buonv zuqc yie mbuo nyei gingx, hnangv laanh nyei gingx naaic huv nzengc. Maaih yietc paan gingx naaic dongh wuov ninh yietv zuqc naaic ninh se muonc nzengc hnangv maeqc mbeux hnangv ndau wuov faix nyei junh nyei huv njiec wuov orqc. Daaih huv nzengc mingh zuqc i norm yunh yie mbuo nyei laanh nyei ndau wuov gingx naaic liuz aeqv, maaih i dauh customer yiem jienv gu'nyuoz nyei orqc, ninh mbuo sangx ga'naaiv daaih zorqv oix ninh mbuo souv jienv ndaangc counter wuov, yie nyei fun, i dauh fun, Amy caux Crystal yiem mv bung bun ga'naaiv janx wuov za'naaic, i dauh janx daaih liemh zeih daaih buatc nyorng jienv bieqc ndau yie gu'nyuoz cingx dangx oix nyorng jienv gan jienv horh weih bieqc taux yie mbuo ndau wuov zouv nyanc dorngx wuov daaih liuz zorqv m'nqorngv buoz buang jienv m'nqorngv orqc. Haiz gamh nziex gau laaic duqv gorngv janx bieqc daaih luv yie mbuo laanh bei nor, mv baac ndau wuov cuotv daaih mangc se ndau wuov buatc mv zeiz janx buonv yiem ga'nyiec maengx hnangv, ndau wuov janx zunc jaax buonv oix daaih janx nqaengx ba'laqc liuz buonv zuqc yie mbuo nyei laanh, hnangv laanh nyei ndau wuov gingx huv nzengc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, ndau wuov yie mbuo se mv buangv zuqc za'gengh mun nyei jauv, hiuv duqv gorngv naaiv se za'gengh Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv, weic zuqc yie haaix zanc haiz hnyouv mv benx yiem, yie yaac daux gaux oc, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo hmuangv doic yaac mv bun yie mbuo buangh zuqc za'gengh aqc jiex nyei qangx. Mv gunv yie mbuo nyei hnangv laanh naaic buonv zuqc huv mv baac se mv maaih haaix dauh benx haaix nyungc. Ndau wuov gingx naaic huv i norm yunh naaic bieqc daaih maaih norm tong wuov bung cuotv huaav mingh, maaih norm daaih yiem naaic gu'nyuoz. Mv baac se mv maaih haaix nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se za'gengh Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, zeiz Tin-Hungh beu mbuo hnangv hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc ndongc haaix aqc oc. Laengz zingh haic. Yie gorngv mbuo naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc gengh cueix haic, hnangv gingx nor. La'bieiv seix deix mborqv zuqc yaac nqing yaac haih tong. Se gorngv benx benx congx benx yunh nor, mbuo gauh mv haih torngv mv duqv. Mv baac Tin-Hungh maaih za'eix gauh longx mbuo. Tin-Hungh haih bun fin-mienh tengx mbuo torngv, tengx mbuo dangv, tengx mbuo haih simv duqv cuotv janx nyei, dongh wuov haih buonv zuqc mbuo nyei yunh. A'hneiv haih dorc taan taux Tin-Hungh duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux mbuo. Zien-zien mbuo baamh mienh naaiv hnoi-hnoi muonz-muonz fin-mienh tengx mbuo torngv mbuo nyei sic, tengx mbuo torngv mbuo nyei la'nyauv nyei jauv ziex nzunc, mbuo ganh m'zing mv duqv buatc jienv liuz, mbuo mv duqv laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh nyaangc mbuo, Tin-Hungh beu goux mbuo yiem ziex norm dorngx. Maaih deix zungv torngv mbuo longx mingh liuz, mbuo liemh mv buangh liuz mv buatc liuz, mbuo za'naaic laaic gorngv mbuo jiex duqv mi'aqv fai mbuo ndau wuov wuonh qiex longx haic aqv. Baac zien-zien mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv maaih wuonh qiex longx nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh beu, Tin-Hungh goux nzengc. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc dongh wuov jiex daaih norm hlaax yie gorngv taux gikc waac maaih hietc nyungc hnamv liuz, mbuo duqv mangc buo nyungc mi'aqv. Duqv mangc buo nyungc, aengx maaih biaa nyungc mv gaengh duqv gorngv. Mv baac ih hnoi mbuo yaac mv haih gorngv mv nzengc. Ih hnoi mbuo aengx mangc ndau wuov buo nyungc. Liuz aeqv, setv mueiz daaih maaih, aengx maaih i nyungc. Deix mbuo daaih lorz qangx mangc taux nqa'haav laai wuov deix i nyungc. Weic zuqc nqa'haav laai wuov deix i nyungc hnamv nor, ninh gengh benx doix-ngaanc, doix-ngaanc doic haic. Za'gengh ba'laqc ndau wuov hnangv janx waac gorngv opposite, doix-ngaanc gau. Mv baac mbuo qiemx zuqc hiuv liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor dorh daaih ndau wuov fingx mbuo ganh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Nyungc-nyungc mv deix hnamv naaiv ninh benx cuotv daaih maaih ndau wuov nyei, maaih dorngx longc nyei. Hnangv jaa-sic, nyungc-nyungc jaa-sic Tin-Hungh bun mbuo daaih mbuo haih longc duqv horpc nor, ninh tengx duqv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo longc mv horpc, ninh za'nyauv, ninh zoux cuotv waaic nyei bun mbuo. Mbuo yietc nyungc heuc eros fai hanc mienh nyei hnamv. Jiex mingh ndau wuov naaiv mbuo nzamc jiex daaih wuov orqc, ndau wuov nyei philia se benx kuv doic nyei ndau wuov hnamv. Da'faam se ndau wuov storge benx ndau wuov hmuangv doic nyei hnamv. Da'feix benx ndau wuov ludus benx corngv doic nyei hnamv. Da'hmz, aa yaac mingh duqv ndongc naaic siepv laeh. Zungv gaengh mingh ndongc naaic go, biu duqv ndongc naaic go laeh. Ok. Nzunc baav ndau wuov zatv dorngc mingh nor, ninh ganh biu siepv nyei. Mv deix ndau wuov hietc nyungc hnamv dongh yie oix dorh mbuo mangc taux. Ih hnoi mbuo oix mangc taux dongh wuov mbuov wuov deix buo nyungc. Jiex daaih wuov mbuo mangc taux maeng wuov deix buo nyungc mi'aqv. Liuz nqa'haav laai wuov mbuo daaih mangc taux siqv wuov deix i nyungc orqc. Gorngv mbuo oix bieqc hnyouv hnamv, gikc waac maaih longx haic nyei waac tengx mbuo hoqc hiuv nqaengc. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Ging-Sou longx nor, mbuo oix zuqc mingh hoqc gikc waac liuz, gikc waac dorh mbuo mingh zaah, zaah Ging-Sou gauh hiuv duqv longx ninh nyei waac-nyouz. Yietc joux waac naaic haih caeqv cuotv mingh longc ziex norm dorngx ziex nyungc wuov. Mbuo mienh waac zoqc haic, gengh porv Ging-Sou naaiv gengh zoqc. Se gorngv mienh muoz-doic doqc mangc nor, maaih ndau wuov nyei yiemc baav Ging-Sou piatv ndau wuov, piatv ndau mbuo heuc action verbs, dongh wuov tengx bun mbuo hiuv duqv maaih hniev-soux yiem yietc liuz yietc liuz nzaangc wuov. Maaih ndau wuov nyei camv yiemc mbuo mienh nyei Ging-Sou piatv dongh wuov maaih hniev-soux nyei waac fai ndau wuov nyei waac-mbungv. Ndau wuov nyei gorngv oix hiuv duqv longx nor, oix zuqc mingh mangc gikc waac. Gikc waac gengh tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou gauh longx. Liuz aeqv, mv baac bun mienh muoz jangx taux haaix zanc mbuo oix hiuv duqv taux hnamv nyei eix leiz nor, mingh mangc Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to 13 zaang, da'betv mingh taux da'ziepc, mingh taux da'betv, da'feix mingh taux da'betv yiemc, tengx mbuo bieqc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz. Za'gengh yiem mv douc Ging-Sou nor, gorngv mbuo oix caeqv muonc nor, caeqv muonc daaih maaih camv gau. Ndau wuov nyei yie yaac mv dorh mbuo doqc aqv. Aa deix mbuo ganh lorz qangx doqc mangc. Jiex daaih wuov mbuo duqv doqc mangc nzunc mi'aqv. Ih ndorm mbuo mv doqc mangc aqv. Bun mienh muoz-doic ganh ndau wuov lorz qangx mingh zaah mangc. Ndau wuov nyei yietc nyungc hnamv yie oix dorh mbuo daaih mangc taux se mv jangx tiuv yiem wuov norm fangx wuov horpc zuqc mv zeiz philia oc, benx ndau wuov nyei eros. Eros mbuo mienh waac nor, faan daaih benx hanc mienh. Hanc mienh fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc erotic, erotic love. Erotic love fai ndau wuov nyei mv nyungc hnamv naaiv benx hnangv wuov sieqv dorn houh saeng, hnamv doic, liuz aeqv, buangh doic, liemh zeih hinc cuotv baetv cuotv nyei wuov nyungc hnamv wuov. Ninh nyei hnamv nyei mueix, hnamv nyei qaqv naaic cuotv duqv siepv, cuotv duqv beqv, cuotv duqv seix gau. Yie ndau wuov mv duqv ziux fangx bun mbuo mangc, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo ziux ndau wuov nyei i hmuangv dorng liuz jaa mingh honeymoon. Liuz ninh mbuo nyei nyaah sortv wuov, yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz naaic longc gau jiex nzengc, longc gau nzeic-nzei nyei wuov, weic zuqc oix zuqc corc ndau wuov nyaah maac zoux bun nzuih, ndau wuov ndaang bun doic daaih ndau wuov nyei, gorngv mbuo naaic mbuo hiuv aqv. Ninh mv duqv ziux norm fangx bun mbuo mangc. Erotic love naaic hnangv nor, ndau wuov nyei butv cuotv daaih naaic maaih deix mbuo ganh zanv, mbuo ganh mv njiec. Dongh wuov mbuo naaiv benx qiex dorn houh saeng wuov deix naaic, mbuo hiuv nyei, ndau wuov mbuo buatc maaz, maaz gouv saeng naaic ninh, se gorngv ninh buatc maaz nyeiz nor, meih nyei hlaang naaic ndongc haaix hlo ndoh ninh maiv jienv. Dongh naaic norm eix leiz, maaz gouv saeng buatc maaz nyeiz naaic, meih nyei hlaang naaic hlang-sietv naaic, meih ndoh duqv ninh jienv. Meih nyei laatc naaic, ndau wuov nyei laatc daaih naaic mv gaux ninh biu duqv jiex. Weic maaih naaiv nyungc nyei ndau wuov hnamv nyei qaqv cui ninh. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Hnamv nyei qaqv naaic cui mbuo zoux cuotv ndau wuov ziex nyungc pou-tong mbuo buonv-sin nyei qaqv ndau wuov mv maaih wuov. Buonv-sin nyei qaqv mbuo maaih nyetv nyei, mv baac mbuo haiz mbuo zoux mv duqv. Mv baac meih hnamv haaix dauh mienh nor, zoux bun meih ndongc haaix kouv yaac diev duqv, ndongc haaix aqc yaac zoux duqv wuov nyungc wuov. Maaih deix mienh ndau wuov buangh jienv sieqv, buangh jienv dorn, oix longc mengh dauh, longc mengh hoc daaih nor, wuov nzunc naaic mbuo nyei qaqv pou-tong naaic mv ndongc naaic, mv baac norm ziangh hoc naaic ninh liemh zeih cuotv naaic ndunh domh qaqv daaih bun ninh. Hnangv nor, naaiv benx ndau wuov nyei, benx maaih hanc nyei mueix zorpc jienv benx hnamv. Hnangv mbuo sieqv dorn houh saeng mbuo buangh doic naaic ninh, meih daaih maaih deix hanc yie nyei hnyouv, yie maaih deix hanc meih nyei hnyouv nyei. Se gorngv mv maaih nor mbuo mv longc doic. Meih mv hanc yietc deix yie, yie mv hanc yietc deix meih nor, maiv longc doic, mv maaih haaix dauh longc doic. Dongh wuov aapv longc wuov deix mv haih ndau wuov fungc zoux, la'guaih longc diev jienv longc hnangv. Baac ndau wuov pou-tong naaiv nyungc hnamv naaiv ninh daaih maaih ziangx yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Se gorngv mbuo haih gunv duqv njiec, haih gunv duqv horpc nor, ninh longc duqv horpc nor, tengx duqv mbuo, tengx duqv dorng jaa nyei jauv yiem jiez gorn taux setv mueiz. Erotic nyei hnamv fai ndau wuov hanc mienh nyei hnamv naaiv, se gorngv mbuo mv haih gunv mbuo ganh nor, mbuo haih zoux cuotv sic. Haih zoux cuotv sic. Naaiv nyungc hnamv se maaih hanc mienh nyei hnyouv weic ganh duqv longx, weic oix duqv buangv hnyouv ganh, weic ganh oix duqv longx. Liuz aeqv, mbuo ndau wuov nyei maaih naaiv nyungc hnamv. Good morning. The gentleman who just walked in, just want to let you know we welcome you. The service this morning is in Mien. If you would like to join a service that speaks English or that uses English, you're welcome to join the service downstairs, but we welcome you. Aeqv, mv nyungc hnamv ninh za'gengh ndau wuov nyei maaih yietc nyungc lengc haic nyei qaqv. Ninh hanc mienh nzueic nyei jauv, buatc mienh nzueic, ninh zoux ndau wuov nyei, zoux bun ninh nyei hnyouv nyei wuov guaax douz njopc cuotv daaih. Hnangv ndau wuov mbuo buatc mienh zuqv la'houh gaengv, mbuo buatc ndau wuov nyei dorn fai sieqv fai m'jangc fai m'sieqv zuqv houx nangv deix gaengv deix wuov, yuoqc mienh dongh naaiv norm nyungc nyei hnamv ninh baetv cuotv daaih. Ndau wuov nyei, mbuo buatc ndau wuov nyei erotic nyei hnamv, dongh wuov nyei hanc nyei hnamv naaiv benx cuotv bun yietc dauh yiem Loz-Ging Sou, bun ndau wuov Ndaawitv Hungh Diex. Ndaawitv Hungh Diex, ninh nyei baeng, ninh cai ninh nyei baeng mingh mborqv jaax wuov naah nzengc. Aeqv, ninh yiem biauv, yiem ninh nyei hungh diex jiem-laanh dinc, yiem longx nyei se longx aqv maah, mv baac ninh jiez sin daaih yangh jauv gan ninh nyei biauv gu'nguaaic wuov, biauv-pangh yangh jauv jiex mingh jiex daaih, mangc naaiv mangc wuov, mangc gau hnangv haaix nor, buatc dauh m'sieqv dorn nzaaux sin. Pou-tong mbuo nzaaux sin naaic, mbuo mv zuqv jienv la'houx nzaaux orqc, mbuo daaih wuov nyei mv zuqc lui-houx. Ninh buatc wuov dauh m'sieqv dorn mv zuqc lui-houx laengh gaengv nyei nzaaux sin. Hnangv haaix nor? Ninh nyei m'zing buatc, m'zing yietv buatc liuz, m'zing ndo wuov hnyouv ziouc hanc, erotic love, dongh hanc mienh nyei hnyouv naaiv ziouc liemh zeih butv cuotv daaih. Butv cuotv daaih, Ndaawitv Hungh Diex souv maiv jienv, yiem maiv dingc yangh jauv jiex mingh jiex daaih, mv duqv ninh hnyamx ndamc ninh nyei ndo wuov dinc ndongc haaix lauh, mbu'ziex nzunc mbuo mv hiuv. Siangx yiem mv duqv, diev mv duqv, cai baeng, oix zuqc mingh lorz dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh bueix. Naaiv nyungc nyei hnamv liemh zeih butv cuotv yiem ninh nyei sin, liuz ninh ganh gunv ninh ganh mv njiec dorngc buangh liouh nyei sic. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih mienh maaih naaiv nyungc erotic nyei hnamv. Daaih liuz wuov hanc mienh nyei hnamv liuz nor, mbuo za'naaic ndo wuov nyei gunv ganh mv njiec. Gunv ganh mv njiec, maaih mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, siepv hungh hec yiem naaiv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Việt Nam deic-bung, mbuo jiex daaih wuov yie mbuox jiex mbuo nyei mv baac dongh maaih deix haiz jiex, maaih deix mv haiz jiex, yie aengx mbuox nzunc mbuo. Ih zanc mbuo mingh taux wuov mingh caux mbuo zoux leiz-baaix nor, mbuo buatc m'jangc ganh zueiz yietc bung, m'sieqv ganh zueiz yietc bung, mv nitv jaax. Mbuo gorngv maiv nitv doic, ninh mbuo gorngv maiv nitv jaax. Janx-Taiv deix yaac hnangv nor gorngv, se mv hiuv duqv longc haaix bung zuqc, mv baac ninh nyei leiz fih hnangv nyei. M'jangc ganh zueiz bung, m'sieqv ganh zueiz bung. Liuz wuov naaic gaax ninh mbuo weic haaix diuc mbuo dongh wuov biauv mienh, dongh wuov norm jiu-baang, zoux haaix nyungc m'jangc ganh zueiz yietc bung, m'sieqv ganh zueiz yietc bung, i hmuangv yaac mv zueiz nitv doic. Ninh mbuo gorngv, jiex daaih wuov, maaih deix nqipv jienv m'zing daux gaux nyei ziangh hoc, m'jangc dorn nyei buoz ndaauv. M'jangc dorn nyei buoz ndaauv. Yiem ndongc haaix go yaac mv hiuv duqv haih la'guaih maaih buoz daaih hluo taux m'sieqv dorn nyei sin. Zoux jienv leiz-baaix nyei ziangh hoc maaih naaiv nyungc nyei hanc mienh nyei hnyouv, sienx Tin-Hungh daaih, ndo wuov nyei zipv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh mi'aqv. Baac daux gaux nyei ziangh hoc mbuo nyei buoz haih mingh ndaauv, haih mingh nyau ganh dauh, haih mingh hluo ganh dauh nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo gengh gunv ganh mv njiec. Naaiv nyungc nyei mueix cui cuotv nyei jauv, zoux bun maaih dauh baav mienh gunv ganh mv njiec daaih liuz, mv buangv hnyouv mbuo nyei cai-doix. Mbuo nyei cai-doix maaih nyei qaqv, maaih nyei haih bun duqv mbuo, haih mbenc bun mbuo wuov maiv gaux, maiv buangv hnyouv mbuo, weic zuqc mbuo daaih maaih naaiv nyungc hanc nyei hnyouv. Hanc nyei hnyouv naaiv yietc liuz maiv haih buangv, maiv haih gaux. Maaih mienh dorng jienv jaa daaih aengx maaih gorngv-waac mienh ziex dauh ziex dauh nyei. Dongh naaiv nyungc nyei hanc nyei jauv yiem baamh mienh nyei hnyouv cui baamh mienh zoux cuotv sic camv gau. Mbuo gorngv taux baamh mienh nor, yie duqv zaah deix taux benx fin-saeng nyei mienh, benx fin-saeng zunh doz yiem jiu-baang nyei mienh, dorh ba'gi yungh yiem jiu-baang nyei mienh, maaih pastors, ziex dauh oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gong. Maaih ziex dauh oix zuqc cuotv maiv haih benx fin-saeng, maaih deix zuqc zunc cuotv, maaih deix zuqc zorqv cuotv, maaih deix zuqc aapv cuotv, weic maiv haih zaangv ganh taux erotic love. Jiu-baang mienh, ndo wuov maaih deix fin-saeng hanc ganh nyei jiu-baang mienh, buatc ganh nyei jiu-baang mienh zorng-zuqv daaih gauh sung gauh nzueic mbuo nyei auv, hnyouv za'naaic jiez gorn hanc mbuo jiu-baang mienh. Maaih deix ndortv njiec mingh mangc ndo wuov nyei ganh nyungc dongh maiv horpc zuqc m'zing mangc nyei fangx. Maaih deix fin-saeng mbuo jiu-baang mienh maaih la'nyauv nyei sic daaih mingh orn hnyouv ninh mbuo, counseling, mingh orn hnyouv ninh mbuo, orn hnyouv wuov dauh m'sieqv dorn, orn gau hnyouv dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn za'naaic guaax hnyouv hietv hnyouv fin-saeng, yie nyei nqox maiv hnamv yie, yie nyei nqox zoux doqc bun yie, yie nyei nqox zoux cunv bun yie, mv baac yie daaih buangh fin-saeng, fin-saeng orn hnyouv yie, fin-saeng dorh buoz maan jienv yie, daux gaux bun yie, fin-saeng ndo wuov nyei tengx yie ziex nyungc. Ziangh haaix wuov dauh m'sieqv dorn koi hnyouv daaih hnamv fin-saeng, fin-saeng za'naaic ndortv njiec zuiz wuov norm ziangh hoc, maiv haih gunv ganh yiem erotic love. Maaih Meiv Guoqv nyei fin-saeng zuqc ndortv gong tuix wuic cuotv camv, weic naaiv nyungc hnamv yiem jienv ganh nyei hnyouv maiv haih gunv maiv njiec. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv naaiv nyungc hnamv bun cuotv se benx dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, maiv haih gorngv. Weic zuqc sienx mv sienx nyei mienh mbuo daaih benx pou-tong baamh mienh. Mbuo maaih temptation, mbuo maaih aapv eix nyei jauv gunv mbuo siepv haic, hungh hec haic. Hnangv nor mbuo dorng jaa nyei mienh mingh haaix naaic haih benx duqv i hmuangv i hmuangv juangc jienv mingh. Ih zanc ninh mbuo heuc yie oix zuqc lengc jeiv nyei njaaux taux dorng jaa nyei jauv bun taux Taiv deic nyei Giduc mienh. Maaih mienh camv haic i hmuangv mv juangc jienv mingh maaic gong. Nqox mingh Gau Liz, auv mingh ndau wuov Daiwan, yietc dauh mingh yietc bung mingh lorz zinh lorz nyaanh. Maaih deix auv yiem biauv, nqox mingh cuotv guoqv mingh. Maaih deix nqox caux fu'jueiv yiem biauv, auv cuotv guoqv mingh maaic gong, mingh maaic qaqv, mingh zornc zinh zornc nyaanh, mingh erotic nyei hnamv take over, zoux bun ninh mbuo suei, zoux bun ninh mbuo ndortv. Mingh gau zornc duqv zinh nyaanh nyei mv baac ganh nyei jaa-dingh mbaang waaic nzengc mi'aqv. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc fingv. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz meih hanc yie, yie hanc meih naaic horpc nyei, horpc haic. Mv dorngc, weic zuqc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo hnangv ndau wuov Aa^ndam nyei yietv fingv nyei ziangh hoc. Yie haiz oix zuqc faix fim diqv dien, zuqc maaih deix mienh lunx mienh dongh mv gaengh dorng jaa nyei yiem naaiv caux mbuo. Hnangv nor, gorngv gauh heng diqv dien nor maah. Gorngv gauh heng diqv dien. Yie oix zuqc hiuv duqv gorngv muangx yie nyei mienh aac, dongh haaix yiemc mienh gorngv duqv hniev nor maaih deix ndau wuov zipv mv duqv. Gorngv mbuo naaiv ndaangc, ndau wuov nyei bun mbuo haih gunv duqv ganh nor, erotic nyei hnamv naaic longx haic, tengx mbuo. Liuz aeqv, naaiv nyungc hanc nyei eix haih yuoqc ganh zoux waaic sic. Maaih deix ndau wuov nyei ih jaax hnoi, yie mv gorngv Janx aqv. Se gorngv gorngv Janx nor, ba'laqc camv jiex ndaangc cung mi'aqv. Maiv haih gorngv Janx aqv. Gorngv mbuo ganh mienh maah. Gorngv mbuo ganh mienh. Mbuo maaih hanc nyei hnamv bun ong mingh caa sieqv-fun. Laaic yie guai gorngv-baeqc fai maiv zeiz? Yie yaac maiv oix gorngv mbuox cuotv, weic zuqc maaih mienh maaih sic daaih oix zuqc taux yie maaih buonc tengx jienv ninh mbuo liuc leiz. Hnangv naaic, ong gox nzengc, gu'nguaaz-fun lunx gau, yaac zuqc ong caa. Benx nyaiv haic nyei sic, benx la'hlopv haic nyei sic, mv baac maaih mienh gunv ganh mv njiec. Mv gunv 60, 70, 80 nyei mienh yaac haih gunv ganh mv njiec. Yiem naaiv, dongh wuov maiv haih gunv ganh mv njiec yiem nyungc hnamv naaiv, ninh mbuo maaih deix mingh cingv maaic sin nyei mienh bueix. Maaih deix mingh dorh ganh nyei sin mingh maaic. Maaih deix dorh zinh nyaanh mingh cingv. Mbuo pou-tong mbuo kungx laaic gorngv m'jangc dorn dorh zinh nyaanh mingh cingv m'sieqv dorn bueix hnangv. Mv dungx laaic dorngc oc. Ninh haih benx da'nyeic bung fih hnangv nyei. M'sieqv mingh cingv m'jangc, ih zanc m'jangc dorn maaic buonv-sin nyei mienh maaih saeng-eix longx jienv faaux, wangc jienv faaux aqv. Naaiv nyungc nyei hnamv haih zoux cuotv buang liouh nyei sic hungh hec haic yiem i hmuangv gu'nyuoz. Hnangv nor i hmuangv mingh haaix haih benx duqv, yie gorngv haih benx duqv. Nzunc baav se maiv haih lorqc, mbuo maiv haih zanc-zanc haih ndau wuov juangc jauv mingh duqv. Mv baac dongh haih benx duqv wuov, juangc jienv mingh. Mv dungx bun ganh nyei nqox mingh ndau wuov nyei cuotv liuz meih sienx hnyouv ninh. Se gorngv benx gong nyei jauv, ok, longx haic. Mv baac mbuo sienx hnyouv mbuo nyei cai-doix mingh nor, mv benx haaix nyungc gunv bungx hnyouv. Mv baac maaih dauh baav, se gorngv mingh ba'laqc lauh cung, benx ndau wuov hlaax baav nyeic nyei nor, gengh maiv horpc aqv. Maiv horpc aqv. Douc baav norm baav leiz-baaix naaic duqv nyei, weic zuqc mbuo sienx hnyouv ninh, ninh yaac haih gunv duqv ninh ganh. M'deix naaic ndau wuov ok nyei. Mv baac gauh lauh ndaauv jiex wuov douc nor, i hmuangv mv juangc jienv mingh nor, maiv haih duqv. Ndongc haaix zungv zuqc seix hnyouv nyei sic taux sin. Saadaan ninh daaih oix lorz norm qangx nduov mbuo. Liuz yaac nzueic nyei, i hmuangv mingh haiz dongh jauv mingh naaic nzueic nyei. Mv baac mv zeiz norm-norm sic gen haih benx duqv, dongh wuov haih benx duqv wuov juangc jienv. Liuz mv bun naaic norm qangx haih maaih haaix nyungc seix hnyouv nyei sic benx cuotv. Mbuo ba'laqc maaih deix cai-doix ba'laqc leih doic lauh haic, mv bei COVID cingx daaih benx cuotv daaih bun mbuo juangc biauv yiem camv deix. Ndo wuov nyei, yiem ba'hnyangx daaih taux ih hnyangx, duqv i hnyangx gu'nyuoz naaiv COVID gengh wuonx jienv mbuo, zoux bun mbuo ndo wuov mv haih duqv mingh haaix. Maaih i hmuangv la'nyauv nyei sic yaac camv faaux, mv baac yiem mv deix qangx yaac aengx maaih ndo wuov nyei siang-gu'nguaaz siang-fu'jueiv camv faaux. Yie gorngv mbuo naaic duqv, mv gorngv camv mingh aqv. Naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc hnamv se beiv hnangv taux yietc guaax douz. Beiv hnangv taux yietc guaax douz, hnamv naaic mienh muoz-doic, hnamv naaic gengh maaih qaqv hnangv yietc norm douz-mbietc nor. Yietc norm douz-mbietc naaic mbuo yiem deix meih dorh mingh an haaix? Meih buov ziec yietc guaax norm douz-mbietc yiem deix meih dorh mingh an haaix? Se gorngv meih an duqv horpc dorngx, tengx duqv meih ziangh biauv mienh, tengx duqv meih ganh. Mv baac se gorngv meih mingh an dongh wuov haih zieqc ga'naaiv, haih mingh nitv fatv zuqc ndo wuov nyei ndie fai nitv zuqc mbiauh nqaauv fai nitv zuqc dongh wuov haih zieqc ga'naaiv nyei dorngx nor, dangh laaix yietc guaax douz-mbietc hnangv, laaix meih an dorngc dorngx hnangv, ziangh norm biauv zieqc qui nzengc. Mv baac se gorngv mbuo an duqv horpc dorngx, ninh tengx duqv mbuo longx gau. Hnamv se benx yietc guaax, yietc norm douz-mbietc fai yietc guaax douz, dongh wuov maaih zaangh, zaangh yietc zei ndo wuov camv nor, ninh yietc zei hiaangx faaux. Se gorngv ndo wuov nyei mv maaih zieqc nyei jauv camv nor, dangh ninh daic jienv, daic jienv, daic jienv mingh. Fih hnangv nyei. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv taux mv guaax douz hnangv haaix nor longc. Ba'laqc hiaangx cung, douz ba'laqc hiaangx cung yaac longc maiv duqv. Douz ba'laqc sienx haic yaac tengx mv duqv mbuo. Hnangv naaic douz nyei qaqv oix zuqc gaux, oix zuqc horpc yiem norm-norm dorngx. Eros nyei hnamv maaih longx caux maaih waaic nyei jauv zorpc jienv. Maaih longx nyei qaqv caux waaic nyei qaqv zorpc jienv. Gengh oix zuqc bieqc hnyouv nyei, dauh dauh m'jangc dorn, gauh camv m'jangc dorn oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn maaih camv haic. Yie oix tov bun mbuo bieqc hnyouv norm dorngx. Ndo wuov nyei se gorngv mbuo dorh ganh nyungc daaih occupy jienv mbuo, norm ziangh hoc ndo wuov yie oix mbuo dingh njiec. Maaih ziex dauh m'jangc dorn, naaiv za'gengh zien, ninh mbuo zaah cuotv daaih nyei statistic. Fu'jueiv faix nyei yiem 8 ginc, dauh dauh fu'jueiv yiem 8 ginc borv-baeqc faaux mingh, maaih qangx buangh, maaih qangx duqv hoqc taux ninh mbuo mangc taux, hoqc hiuv taux laengh gaengv nyei fangx camv ndongc yiem 8 ginc faaux. Liuz aeqv, mbuo m'jangc dorn gauh camv naaic, nitv zuqc laengh gaengv fangx camv haic. Maaih mienh zueiz jienv naaiv, yiem naaiv leiz-baaix dorngh yaac maaih naaic nyungc ปัญหา. Mv baac mbuo mv kangv nyiemc, mbuo mv kangv liuc leiz. Mbuo nyei m'zing mingh mangc laengh gaengv fangx yiem internet, yiem ndo wuov ziex norm dorngx daaih liuz, zoux bun mbuo nyei hnyouv njopc daaih, zoux bun mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh daaih. Maaih qangx mbuo oix zuqc mbuo mingh aapv mbuo nyei auv-jueiv, aapv mbuo nyei cai-doix, zoux puix mbuo buatc wuov. Mbuo haaix diuc yie hiuv duqv mv deix jauv? Mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo gorngv, yie gorngv nyei waac naaic yie mv zeiz la'guaih pou-tong gorngv. Yie zaah, yie samx mangc, Yie duqv buangh mienh, yie duqv tengx ninh mbuo liuc leiz mv deix jauv-louc. Pornography addiction is a major problem, it's a major disease in so many men's minds. Maaih ndo wuov nyei laengh gaengv nyei fangx gunv jienv ziex dauh mienh, zoux bun ninh mbuo kungx oix maaih hanc nyei jauv camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux. Maaih mienh mbuo ziangx gox taux yie gorngv, ninh mbuo gengh maiv haih mbenc, ninh mbuo ganh mv duqv bun ninh mbuo nyei cai-doix, weic zuqc maaih naaiv nyungc hanc nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei cai-doix camv jiex ndaangc. Setv mueiz daaih diev mv duqv, maiv haih mbenc mv duqv liuz aeqv, oix zuqc guangc aqv. Mv guangc naaic yie daaih yietc liuz yietc seix kouv hnangv. Mv maaih ganh nyungc longx nyei, zinh nyaanh nyei jauv longx nyei, zoux gong-bou meih zoux meih nyei, yie zoux yie nyei, longx nyei, dorh hmuangv doic longx, dorh fu'jueiv longx nyei, goux fu'jueiv longx nyei. Mv baac laaix yiem suang-ndiev nyanc hopv nyei jauv mv fih ndongc mv fih hnangv daaih, zoux bun maaih dauh baav gengh diev mv duqv. Liuz aeqv, guangc gauh longx. Loz-hnoi zoux gong sekv-sekv nyei, hitv deix taux ziangh hoc aengx mbenc jienv hnyouv gorngv, O, yie ih muonz oix zuqc aengx kouv aqv. Yie ih muonz oix zuqc aengx doh naanc aqv. Yie ih muonz oix zuqc aengx abuse. Hnangv naaic nduov diev mv duqv lauh, diev mv duqv camv. Faix fim, faix fim m'jangc dorn. Maaih mienh ndopv hoz nyei, mv gunv mienh hnangv nor gorngv yaac mv taux ninh mbuo nyei sin, mv taux ninh mbuo nyei normh, mv baac ninh mbuo nyei auv-jueiv benx victims, zuqc kouv. We can be stubborn for now, but eventually you're going to face the Almighty God, and you have to give your account to the Lord. Mbuo haih zoux ngaengc hnyouv ngaengc ih zanc duqv nyei. Mbuo mv goiv hnyouv duqv nyei. Mbuo benx mbuo nyei rights, benx mbuo gorqv-zeic maaih nyei leiz duqv nyei. Meih gunv nzaeng norm leiz, claim norm rights. Mv baac taux ziangh hoc meih nyei norm rights zoux bun meih maiv haih caengx meih ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv haih caengx, maiv haih tengx meih jaiv sin yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz aeqv, dongh meih zoux doqc meih nyei auv-jueiv, meih kuei meih nyei auv-jueiv, weic meih maaih mv norm hnamv gunv jienv meih, meih mv kangv borngz, meih benx slaves. Mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, dongh wuov maaih access bieqc internet, liouc internet, hiuv internet longx, maaih high speed internet wuov deix wuov, 100 gouv, liemh 10 gouv yaac mv maaih. Mv zuqc mv nyungc ndau wuov nyei zuiz gunv ninh mbuo naaic, 100 gouv liemh 10 gouv yaac mv maaih. Yie mv duqv mbenc gorngv taux mv deix jauv ndongc naaiv hniev ih ndorm, but yie haiz very, yiem yie nyei hnyouv yie feel very heavy. Yie haiz hniev hnyouv taux norm dorngx cingx daaih dingh jienv naaiv gorngv aengx gauh ndo, gorngv aengx gauh muonc, gorngv gauh camv deix. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix fingx dauh baav mienh yiem ih ndorm mbuo zueiz jienv zoux leiz-baaix naaiv, fai muangx yiem naaiv, muangx yiem zunh doz nyei. Yie sienx gorngv Singx Lingh oix fingx mbuo m'jangc dorn dauh baav yiem mv norm dorngx. Se gorngv meih zuqc yietc nyungc qaqv yietc nyungc za'eix gunv jienv meih, zoux bun meih nyei naaiv nyungc nyei hnamv butv maiv haih dingh, meih nyei cai-doix mbenc bun meih mv gaux mv buangv meih nyei hnyouv, liuz aqv, meih aengx oix zuqc cuotv mingh lorz nyanc yiem ga'nyiec, ziqc naaiv ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, yaac dorngc meih dorng jaa nyei leiz. I feel very strong conviction that the Lord has a very important message to be delivered to somebody this morning, that you need to be set free from being slave of pornography. If you don't, eventually pornography will eat you alive and will drag you down to hell without any remedies. Yie haiz hniev hnyouv weic zuqc ei ninh mbuo zaah daaih mangc, mienh lunx mienh, ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh, liemh dorn liemh sieqv, maaih access bieqc internet nyei mienh naaic, 100 gouv 90 gouv daaih ndortv dorngc njiec mv deix jauv nzengc mi'aqv. Mbuo mienh gox mienh mbuo, mbuo mv liouc, mbuo mv hiuv lorqc. Yie gorngv naaiv maaih deix mbuo liemh mv mengh baeqc, mv baac mbuo nyei guaav fun, mbuo nyei guaav faqv, mbuo nyei fu'jueiv ginv dauh hiuv nzengc. Dongh yie gorngv joux waac pornography naaiv, mbuo nyei fu'jueiv mbuo gu'nguaaz-fun hiuv nzengc weic haaix diuc? Ninh mbuo buatc, ninh mbuo zoux. Mbuo m'zing yietv buatc, hnyouv yietv hanc liuz aqv, dorh mbuo mingh zoux aqv. Ndaawitv Hungh diex, yietc dauh nernh haic nyei bieiv, nernh haic nyei ndau wuov bou dongh Tin-Hungh ginv daaih, laaix ninh nyei m'zing buatc, ninh nyei hnyouv hanc, sin zaangc zoux cuotv nyei zuiz. Ih jaax hnoi mbuo gengh maaih mienh camv haic hnangv nor. Ditv jienv naaic nyungc inv, benx yietc nyungc inv oc. Saadaan yaac longc naaic daaih ndau wuov daaih hlopv mbuo. Se gorngv mbuo mv faix fim, Saadaan longc naaic hlopv mbuo. Cui mbuo nyei qaqv yiem haaix daaih? Yiem buonv-sin. Se gorngv ninh mv mingh mangc m'sieqv dorn nyei buonv-sin, ninh mv samx m'sieqv dorn nyei buonv-sin, ninh mv samx m'jangc dorn nyei buonv-sin, ninh ndau wuov nyei mv maaih ndau wuov naaiv nyungc hanc nyei hnyouv nor, mv benx haaix nyungc, ninh gunv duqv ninh ganh njiec nyei. Mv baac ih jaax hnoi weic pornography nyei industry gengh hlo, gengh jangv, gengh hiaangx gau, hungh hec gau mv fungc aqv. Meih maiv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, hungh hec gau, cunv jienv meih, naeh jienv, naeh jienv meih. Meih koi internet, meih haih bieqc mingh lorz ndau wuov nyungc lorz wuov nyungc, meih mv zuqc mingh lorz ninh, aav dangh ninh ganh daaih lorz meih. Benx yietc nyungc za'eix Saadaan longc daaih ndoh mbuo, hlopv mbuo baamh mienh. Naaiv se benx jang wuov gorngv taux waaic nyei jauv. Longx nyei, ninh mv baac maaih longx nyei oc, maaih longx nyei se gorngv mbuo haih longc duqv horpc. Se gorngv longc duqv horpc caux haih gunv duqv ganh njiec nor, naaiv nyungc hnamv yuoqc mbuo caux baeng m'jangc caux m'sieqv daaih benx hnamv doic nyei cai-doix, benx korv-lienh doic nyei cai-doix, benx ndau wuov nyei yuoqc doic, maaih naaiv hnamv nyei mueix yiem dorng jaa gu'nyuoz. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz meih mangc yie yaac maiv oix mangc, yie mangc meih yaac mangc mv duqv, maiv oix mangc aqv nor, ndau wuov nyei dorng jaa naaic za'naaic mv maaih mueix mi'aqv. Mv hnangv mv dauh mienh baaux nzung oc, mbuo haiz jiex ndau wuov mv dauh mienh baaux nzung yiem Janx-Taiv deic. Yie hiuv ninh nzung mv nzengc lorqc, mv baac muangx gau haiz jangx duqv nyungc baav. Mbuo jangx duqv ninh ndau wuov nyei, ninh gorngv nyei nzung nyei oc. Mangc mangc liuz auv haiz nzauh gau oc, gunv mangc gunv gox, sin gox ndopv nyauc. Maiv haih daic siepv mv baac gox siepv gau. Ninh gorngv nyei waac, mangc mangc liuz auv gengh nzauh gau oc, gunv mangc gunv gox, sin gox ndopv nyauc. Yie baaux daaih maiv doix ninh baaux wuov lorqc. Maiv haih daic siepv, gox siepv gau oc. Jun-luic maiv nzox, hoic nqox nzox nzengc. Ih hnamv daaih ninh maiv tengx ninh auv nzox lui-houx lorqc. Mv baac ninh baaux diuh nzung hnangv nor, gorngv mbuo mangc mbuo nyei auv naaic, mangc mangc maiv haih, gengh buatc ninh oix daic siepv deix, mbuo haih mingh lorz ganh dauh yaac maiv daic siepv. Ninh oix mingh longc ganh dauh yaac maiv haih mingh longc. Yietc hnoi buatc ndopv nyauc deix, yietc hnoi buatc ndopv nyauc deix. Ninh gorngv, cing-mborqc cing-jaang hnangv naang nyei jiex. Mangc cing-mborqc cing-jaang naaic hnangv naang nyei jiex nor, maiv oix taux fatv aqv. Ndongc haaix gamh nziex yaac zuqc diev jienv longc naaic. Gamh nziex jienv diev jienv longc naaic, longc duqv taux haaix zanc? Oix zuqc longc horpc, longc duqv horpc nor, ndau wuov nyei mbuo buatc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, mv gunv mbuo lunx nyei ziangh hoc ndopv njorngh. Lunx nyei ziangh hoc ndopv njorngh, gox daaih mbuo nyauc, yie nyauc meih yaac nyauc fih hnangv nyei. Meih mv dungx gorngv kungx mangc yie nyauc hnangv, meih yaac nyauc fih hnangv nyei. Mv baac mbuo haih longc duqv horpc nor, ok, nyauc domh nzoih juangc jienv nyauc, gox domh nzoih gox. Gox daaih liuz aeqv, meih bangc yie, yie bangc meih. Se gorngv meih gengh haih jiez sin, meih maan jienv yie, caengx jienv liepc jiez sin daaih. Gorngv yie mv haih jiez sin, meih mbiaac jienv biaav, meih yietv bouh yie, caengx yie jiez sin daaih. Ni, haih longc duqv horpc dorh naaiv nyungc hnamv bun mbuo, mv gunv mbuo i hmuangv gox mv baac gox sin zaangc, gox yiem ndopv. Mv baac hnyouv gu'nyuoz naaic lunx duqv nyei, zeiz nyei fai? Duqv nyei. Hnangv naaic haih longc duqv horpc nor, ndau wuov nyei benx longx nyei qaqv tengx mbuo. Weic mbuo maaih ndau wuov naaiv nyungc hanc doic nyei hnyouv, liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih benx cai-doix. Mbuo benx cai-doix daaih liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih maaih fu'jueiv. Se gorngv mv maaih naaiv nyungc nyei hnamv yiem mbuo i hmuangv nyei maengc gu'nyuoz, maiv haih maaih fu'jueiv. Yiem Việt Nam deic-bung duqv buangh caux ziex dauh ndau wuov ninh mbuo fin-saeng, ninh mbuo dorng jaa lunx, lunx nyei ninh mbuo auv gauh gox. Maaih dauh m'sieqv dorn nor zoux ninh, ninh mbuo mbuox taux yie. Yie mingh njaaux dongh ndau wuov nyei caux horqc saeng jiu tong nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv, corc gorngv nyei da'lov nyei mbuox nyei, ninh dorh auv nzuonx taux biauv daaih, domh mienh dorh daaih lorqc, mv zeiz ninh. Domh mienh lorz auv dorh nzuonx taux biauv daaih, yiem yietc hlaax i hlaax nyieqc, maiv maaih yietc nyungc benx cuotv. Yiem buangv hnyangx maiv maaih yietc nyungc benx cuotv. Ninh nyei auv yiem mv duqv, biaux nzuonx mingh. Biaux nzuonx mingh, domh mienh aengx hnangv mbuo nyei loz-leiz, loz-hnoi nyei leiz, mbuo daaih aengx fungx jienv mbuo nyei sieqv mingh. Liuz ninh mbuo nqa'haav, ninh mbuo nyei doic naaic gaax, zoux haaix nyungc meih nyei auv daaih caux meih yiem ziex hnyangx nyei, yaac aengx daaih nqaang nzuonx? Zaah mingh zaah daaih, ninh maiv haih daapc doix. Ninh maiv haih daapc doix liuz, ninh nyei auv yietc hnyangx naaic hnangv nor diev, hnangv nor mv kouv nor. Horpc zuqc maaih sin aqv. Taux naaic mbuo maaih fu'jueiv aqv. I hnyangx da'nqaang daaih yaac maiv haih daapc doix. Maiv gorngv naaic aqv. Gorngv hnangv nor duqv. Naaiv jienv haic bun mbuo. Dorng jaa nyei mienh mv maaih yietc deix naaiv nyungc nyei hnamv naaic hnangv nor haih dorng jaa? Maiv haih lorqc. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnamv bun doic, ndongc haaix zungv zuqc maaih deix nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc bun mbuo naaiv, mbuo longc duqv horpc nor ninh benx ndie. Gorngv mbuo longc mv horpc nor, ninh haih benx ndie-laengc hoic mbuo. Orqc, naaiv nyungc hnamv haih zoux bun i hmuangv maaih buangv hnyouv ganh yiem buonv-sin. Mbuo mangc deix Ging-Sou taux mv norm hnamv. Ging-Sou yiem 1 Yo^han 2 zaang 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Zaangc Diex daaih nyei bun longx nyei bun mbuo. Mbuo i hmuangv dorng jaa nyei jauv, meih ceix yie, yie ceix meih, longx haic. Mv baac se gorngv mbuo yietv longc cuotv benx hanc nor, za'naaic dorh mbuo koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 28 yiemc. Mingh taux naaiv siepv laeh. Lomaa Sou 5 zaang 28 yiemc. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn, fai Ging-Sou gorngv m'sieqv dorn liuz, yie aengx jaa jienv gu'nyuoz mbuo buatc gorngv m'jangc dorn, weic zuqc mbuo mv kungx haih gorngv ndo wuov m'jangc dorn nyei m'zing haih baamz zuiz, haih zoux zuiz hnangv. M'sieqv dorn nyei m'zing yaac haih baamz zuiz zoux zuiz. Ih jaax hnoi nyei sieqv gengh maaih deix naaic beqv gau. Ih jaax hnoi nyei sieqv maaih deix naaic mbuo oix zuqc tiuv mbuox mbuo gorngv houh saeng. Ih jaax hnoi maiv zeiz m'jangc dorn houh saeng hnangv, sieqv saeng yaac maaih camv gau mv fungc aqv. Hnangv nor mbuo mangc Lomaa 5 zaang 28 yiemc. Mv baac ih zanc yie oix mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn fai m'jangc dorn yaac hanc nor, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Oix zuqc faix fim taux hanc nyei hnyouv, hanc nyei jauv. Maaih deix mienh mingh zoux leiz-baaix, mv zeiz mbenc hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh samx mangc mienh. Ninh mbuo faaux daaih baaux nzung, faaux daaih dorh leiz-baaix nyei mienh yiem mv jiex. Wuov ndiev nyei mienh longc qaqv samx mangc mbuo, mbuo yaac mv hiuv. Hnangv nor, Mbuo faaux mv jiex zunh doz, faaux mv jiex dorh nzung, faaux mv jiex gorngv waac nyei mienh, faaux mv jiex sai liangx nyei mienh, oix zuqc faix fim mbuo zorng-zuqv nyei jauv, mv bun yiem wuov ndiev nyei mienh, m'zing liangv nyei mienh, haih zoux bun ninh mbuo yuoqc zuqc ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor dauh dauh faaux mv jiex oix zuqc faix fim mbuo ganh zorng-zuqv nyei jauv, weic zuqc dauh baav mienh ninh mv haih gunv ninh ganh. Liuz ninh haih mangc liangv daaih zoux bun ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Lomaa Sou 8 zaang 5 yiemc. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv, mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Maaih nzunc baav mbuo zuqc ging hnyouv taux mbuo zoux nyei sic hnangv haaix nor haih nyauv taux ganh dauh. Maaih deix mbuo mbenc jienv zoux longx nyei mv baac mienh hnangv haaix nor zipv mingh. Baamh mienh nyei hnyouv naaiv gengh aqc duqv gunv haic, aapv eix gunv mbuo gauh siepv jiex. Hnangv nor mbuo oix zuqc zanc-zanc ging hnyouv taux mbuo ganh. Jiex mingh mbuo mangc taux da'nyeic nyungc hnamv se Ludas. Ludas se benx ndo wuov corngv doic, corngv doic nyei hnamv. Corngv doic nyei hnamv ninh daaih aengx borqv jienv deix bieqc taux dongh jangx mbuo gorngv ndaangc wuov. Corngv doic nyei hnamv se benx nyienz a'nziaauc, benx nyienz a'nziaauc fai ndo wuov nyei jiu tong doic a'nziaauc nyei hnamv. Nyungc zeiv dongh wuov ninh mbuo coqv jiez gorn hnamv doic wuov deix, benx ziex dorn houh saeng hnamv doic fai dorng jaa daaih benx ndo wuov nyei young lovers. Wuov deix wuov ninh mbuo hnamv doic daaih ninh mbuo jiuv sic, ninh mbuo corngv doic. Meih mbuo jangx gaax yiem naaiv nyei mienh, dongh wuov lunx deix norm nziex mv maaih, mv baac gox, dongh wuov gox deix wuov baan. Dongh zinh ndaangc mbuo benx ziex dorn houh saeng hnamv doic nyei ziangh hoc, mbuo corngv doic wuov hnangv nor corngv. Nietv zeiz nyei haah? Nietv doic, maaih deix nietv duqv seix gau, nietv niouv ndopv maeng nzengc. Naaiv yie hnamv meih, yie ndo wuov nyaah sietv daaih buatc meih haiz hnamv gau meih, ziex niouv meih nyei ndopv zorqv niouv maeng nzengc mingh. Liuz aeqv, haaix dauh duqv ndopv niouv maeng nzengc bun doic mangc, caux zeiz proud gau, caux zeiz a'hneiv gau, yie duqv sieqv hnamv yie niouv mangc ga'naaiv niouv maeng nzengc. Zien-zien mun gau mv fungc aqv. Mv baac wuov dauh sieqv ninh hinc hnamv bun wuov dauh dorn hnamv doic nyei jauv nietv niouv maeng nzengc. Maaih ziex dauh mbuo buoz zaux zuqc maeng jiex lorqc, mv dungx sung buoz faaux weic zuqc mbuo duqv sieqv niouv jiex mbuo, nietv jiex mbuo, mbuo ganh yaac nietv jiex mienh nyei. Mv nyungc hnamv hnangv nor nyei aac, ninh benx corngv doic, corngv doic nyei hnamv. Ludas nyei hnamv jiez gorn yiem yietc doix mienh oix doic, zuoqc doic, liuz jiez gorn corngv doic nyienz a'nziaauc. Maaih deix ninh mbuo nyienz a'nziaauc, nyienz a'nziaauc benx ndo wuov doic hnangv, ziangh haaix ndo wuov jiez gorn hnamv doic mingh. Yietc norm nyungc zeiv mbuo mangc wuov, bun hnoi mv gaengh lauh naaiv janx nyei Olympic ninh mbuo ice skate wuov deix wuov, ninh mbuo daapc jienv heh ga'ndiev maaih yietc diuh ga'naaiv ndo wuov nyei gunc gan jienv wuov norm kaengx mingh wuov. Ninh mbuo coqv jiez gorn hoqc benx yietc doix mienh daaih ndo wuov nyei hoqc liouc, hoqc liouc yiem naaic ndo wuov nyei wuom-ngaengc gu'nguaaic hnangv. Meih buangh yie, yie buangh meih, longc ziangh hoc camv nyei hoqc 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 gau zanc naaic ndo wuov nyei ziangh haaix hnamv doic mingh. Hnangv nor nyei maaih a'leiz naaic hnangv naaic. Maaih deix mbuo ndo wuov juangc horqc dorngh fai meih tengx yie, yie tengx meih, meih ndo wuov hinc deix nyungc baav longx bun yie, yie hinc deix nyungc baav longx bun meih. Meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, ziangh haaix jiez gorn hnamv doic daaih. Mv zeiz jiez gorn hnamv doic, mv baac weic mbuo nyienz a'nziaauc, weic mbuo jiu tong doic, lauh mingh lauh daaih zanc naaic, meih zuoqc yie, yie zuoqc meih, bungx hnyouv yie, yie bungx hnyouv meih aqv. Mbuo jiez gorn ceix hnamv hnangv nor nyungc ninh nyei eix leiz naaic. Mv nyungc corngv doic nyei hnamv. Corngv doic fai nyienz a'nziaauc doic nyei hnamv se longc jienv haic yiem mbuo dorng jaa gu'nyuoz. Mbuo ndo wuov nyei jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo haiz cing-jaa nziex, gorngv taux cing-jaa youz ndaangc ninh oix cuotv biauv. Ninh heuc cing-jaa nziex yietc joux waac dongh wuov maaih mueiz maaih eix leiz bun ninh. Mv baac ganh dauh mbuo haiz nor mbuo mv bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz. Mv baac bun ninh mbuo naaic maaih eix leiz nyei, corngv deix doic duqv nyei. Meih gorngv deix waac, ndo wuov nyei bun yie, gorngv deix waac bun meih duqv nyei. Liuz wuov mv baac mv dungx gorngv daaih ba'laqc mun hnyouv jiex ndaangc. Oc, se gorngv mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv zipv mv duqv gorngv meih naaic janx-lorh heic. Se gorngv ninh meih nyei nqox haiz lorh heic joux waac naaic mv zeiz hnamv nyei, mv zeiz corngv doic nyei waac nor, ninh zipv mv duqv nor mv dungx gorngv. Longc ganh nyungc waac dongh wuov mbuo gorngv daaih haih ndo wuov nyei corngv deix doic wuov. Zinh ndaangc benx ziex dauh houh saeng mbuo longc nyei mbuox, mbuo yietv gorngv cuotv joux waac daaih bun ninh jangx taux zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo hnamv doic wuov, mbuo juangc jienv ndo wuov ceix naaiv nyungc hnamv wuov. Yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo juangc jienv ndo wuov nyei corngv deix doic, jiuv deix sic duqv nyei nyungc. Mienh muoz-doic, dongh mbuo gox deix mv deix naaiv, mbuo mv zoux guenx. Mbuo mv nangc nyienz, mv nangc zoux guenx. Ih jaax hnoi mbuo maaih fu'jueiv maaih gu'nguaaz fun daaih, se gorngv ong-gux jiuv sic nor hnangv nor, gu'nguaaz fun jatv gau mv fungc aqv, maiv buatc jiex ong caux gux hnangv nor, ndo wuov corngv doic, ndo wuov jiuv sic. Mv nzunc aqv dangh buatc ong caux gux jiuv sic hnangv nor, gu'nguaaz fun jatv ndorpc mborqv nyaah ngau nauv nzengc. Mv baac mbuo hoqc zoux maah. Yie mv buatc nyei domh mienh ndo wuov nyei jiuv sic hinc hnamv bun doic, yie mv buatc jiex. Yie yaac mv buatc jiex nyei ong nyei gux mbuo zoux jiex. Mv baac mbuo i hmuangv gu'nyuoz, se gorngv mv maaih fu'jueiv, mv maaih gu'nguaaz fun, meih corngv deix yie, corngv deix meih duqv nyei. Yiem caeng dangx, maaih janx ninh mbuo fiev nzung daaih gorngv, hnamv jiez gorn yiem caeng dangx cuotv. Yiem caeng dangx mbenc nyanc mbenc hopv nyei ziangh hoc, jiuv deix sic duqv nyei lorqc. Meih deix eix mingh nziangc deix ninh, deix eix mingh nyauv deix ninh, mv baac mv dungx cuoqv ninh qiex jiez jiex ndaangc oc. Naaiv se benx wuov nyei yietc nyungc, se gorngv mbuo haih longc nor, mbuo haih ceix, mbuo haih ceix hnamv yiem i hmuangv gu'nyuoz. Se mv zeiz ndo wuov cai-doix nyei wuic nor, mbuo mv gorngv gauh muonc aqv, weic zuqc benx maaih deix daanh sin mienh. Yiem naaiv gorngv daaih bun daanh sin mienh haiz mv mbienc. Ndo wuov, meih mbuo maaih cai-doix, meih mbuo haih dorh mingh longc duqv nyei. Yie benx daanh sin mienh, yie mv haih longc. Mbuo longc mbueic mbuo ganh, zic deix mbuo ganh. Gorngv yaac lorqc. Wangc siangx fai orn-lorqc nyei jaa maaih longc camv nyungc nyei hnamv nyei za'eix tengx mbuo. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac taux ndo wuov corngv doic nyei hnamv. Maaih mienh ninh mbuo gox mv baac ninh mbuo hnyouv lunx nyei, ninh mbuo corngv doic nyei. Ninh mbuo gorngv waac bun doic jiuv sic la'haaix, zic deix doic duqv nyei lorqc. I hmuangv gu'nyuoz naaic meih zic yie, zic meih mv dorngc. Da'faanh mv dungx mingh zic zuqc ganh dauh hnangv. Singx Nzung Sou 47 zaang da'yietv yiemc gorngv, Maanc fingx mienh aah! Oix zuqc mbaix buoz longc njien-youh nyei qiex houc Tin-Hungh. Oix zuqc longc njien-youh nyei qiex houc Tin-Hungh. Mbuo yaac haih longc njien-youh nyei qiex houc mbuo nyei hmuangv doic duqv nyei, caux fu'jueiv nyienz deix sic duqv nyei. Yie mbuo caux ninh mbuo, yie mbuo fu'jueiv maaih qangx naaic gorngv corngv deix ninh mbuo, duqv ei gorngv daaih wuov nyei, cuoqv deix ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv die maa guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei. Zoux gorngv domh mienh ba'laqc ziangh zien haic bun fu'jueiv, mv caux fu'jueiv gorngv jatv yietc deix, mv caux fu'jueiv nyienz a'nziaauc yietc deix naaic, fu'jueiv yietc liuz oix zuqc simv domh mienh. Simv domh mienh benx serious haic nyei domh mienh liuz aqv, maaih haaix nyungc naaic ninh mbuo mv jienv nor ninh mbuo mv caux mbuo gorngv aqv. Hnangv naaic mbuo haih longc naaiv nyungc hnamv bun taux fu'jueiv duqv nyei, caux fu'jueiv nyienz a'nziaauc deix duqv nyei, gorngv corngv deix ninh mbuo duqv nyei. Singx Nzung Sou da'juov zaang da'cietv yiemc, gunv mingh njien-youh, gunv mingh njien-njien youh-youh nyei nyanc hopv meih nyei hnaangx, yaac orn-lorqc nyei hopv meih nyei a'ngunc diuv, weic zuqc Tin-Hungh zungv a'hneiv meih zoux nyei gong. Tin-Hungh bun daaih mbuo nyei hmuangv doic a'hneiv nyei longc. Tin-Hungh bun daaih nyei cai-doix njien-njien youh-youh nyei a'hneiv longc. Mbuo mv zuqc ndortv hnyouv yiem naaiv. Yiem Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc, tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo ceix maaih lamh hnamv nyei jauv. Yiem naaiv COVID wuonx jienv mbuo zoux bun mbuo nzauh nyei ziangh hoc, nyienz deix game, dongh mbuo maaih fu'jueiv wuov, yie mbuo fu'jueiv haaix zanc yie gapv zunv daaih nor, ninh mbuo nyienz jiuv sic, nyienz game, nyienz ziex nyungc ziex nyungc nyei game. Maaih deix ninh mbuo oix yie mbuo i hmuangv caux jienv ninh mbuo nyienz, buatc ninh mbuo nyienz nor liouc nyei, maaih mueiz nyei, mbuo bieqc mingh naaic haiz lengc gau weic zuqc mbuo hnyangx-jeiv gox, mbuo caux ninh mbuo nyienz daaih yaac ganh nyungc, mv baac ninh mbuo nyei zuotc jienv zatv ganh njiec daaih caux jienv ninh mbuo nyienz, buatc ninh mbuo yaac jatv, mbuo yaac jatv, ziangh haaix mv lauh aqv, za'naaic ndau wuov nyei domh mienh caux fu'jueiv caux guaav fun yaac juangc jienv nyienz game duqv nyei. Hnangv nor mbuo hoqc mbenc deix ndau wuov nauc nyitc nyei jauv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Nqa'haav laai wuov norm hnamv heuc, oix zuqc mingh siepv deix dien aqv. Mbuo nyei ziangh hoc ndau wuov mv gaux mbuo longc. Heuc ndau wuov nyei mania fai maniac, benx nzaeng buang nyei hnamv. Mv maaih ziangh hoc gorngv mv kang ndau wuov gauh camv. Naaiv kang mv nyungc hnamv gauh camv zoux bun mienh zoux cuotv la'nyauv nyei sic yiem i hmuangv gu'nyuoz gauh camv jiex. Naaiv nyungc nyei hnamv se maaih eix leiz taux maiv nangc nzang nyei hnamv, nzaeng mienh weic ganh, nzaeng jienv mbuo nyei cai-doix weic mbuo. Ndau wuov nyei, maiv gunv mbuo nyei cai-doix ninh mv maaih ndau wuov haaix nyungc waaic nyei hnyouv, mv baac mbuo benx nzaeng buang, benx nzaeng buang nyei hnamv, mbuo kungx nzaeng jienv ninh, kungx nzauh heix jienv ninh. Ninh mingh wuov naaic nzauh heix ninh haih mingh hnamv ganh dauh, nzauh heix ganh dauh haih hnamv ninh. Liuz mbuo yiem haaix yaac yiem mv orn, da'faanh mv buatc mbuo nyei nqox, mv buatc mbuo nyei auv nyei hmien liuz nor, hnyouv maiv kuh yiem aqv. Nzauh heix aav dangh mangc jienv dauh ong ninh daaih njiec wuov haav mbaiv mi'aqv, aav dangh mangc jienv dauh gux daaih zuqc mienh baeng bieqc wuov haav lomc mi'aqv. Naaiv kungx nzauh jienv deix jauv. Mbuo deic-bung naaic hungh hec nyei oc. Mbuo deic-bung naaic buatc mienh gan jienv jauv mingh mingh dangh maaih dauh ndau wuov cuotv bung, bieqc mv bung lomc, dangh bieqc bung lomc aqv, dangh ninh mbuo wingc jauv mingh lorz doic nyei. Mbuo maiv gorngv camv aqv, gorngv ndongc naaiv duqv aqv. Wuov nyei, yie ganh yie mv duqv jiex lorqc, mv baac yie buatc jiex. Maaih mienh gorngv yie wuov ndau lov naaic liouc orqc, mv liouc oc, mv zoux jiex mv baac buatc jiex nyei. Naaiv nyungc hnamv naaiv benx nzaeng-buang. Nzaeng-buang nyei hnamv naaiv zoux hoic mbuo ganh. Yiem haaix hnyouv yaac mv sung, yiem haaix hnyouv yaac mv baengh orn. Mbuo nyei nqox nzuonx biauv zaih deix mbuo yaac kouv, mbuo nyei auv nzuonx biauv zaih deix mbuo yaac kouv. Mingh haaix ninh lauh deix mv heuc daaih caux mbuo jiu tong, mbuo yaac nzauh, mbuo yaac kuonx kouv aqv, cai ninh aqv, nzauh heix ninh aqv, nzauh heix aqv, nzauh heix aqv. Benx nzaeng-buang nyei hnyouv, benx nzaeng-buang nyei hnamv. Mv nyungc naaiv benx cuotv gauh camv se weic maaih Meiv-Guoqv nyei waac gorngv dauh mienh ninh maaih low self-esteem. Ninh maiv buangv hnyouv ninh ganh, ninh maiv a'hneiv ninh ganh daaih liuz, ninh kungx mingh nzauh heix ninh nyei cai-doix. Ninh maiv haih gunv ninh ganh nyei hnyouv mv njiec liuz, ninh oix longc norm hatc maaz mingh gunv taux njiec ninh nyei cai-doix. Yietc zei oix la'nyauv ninh nyei cai-doix. Mv nyungc nyei mienh aah, ninh hinc orv-jaau nyei hnyouv camv gau. Zoux hnyouv kungx orv-jaau ninh nyei auv, orv-jaau ninh nyei nqox. Ninh haih zoux nyei mv baac ninh maiv zoux. Ninh duqv ei oix ninh nyei auv ninh nyei nqox zoux bun ninh, weic zuqc duqv ninh nyei auv ninh nyei nqox taux fatv ninh, zoux nyungc baav bun ninh. Ninh oix duqv mv norm orv-jaau nyei mueiz. Maaih mienh za'gengh ndau wuov maaih naaiv nyungc nyei hnyouv camv nyei. Maaih mienh gengh maaih naaiv nyungc nyei hnyouv camv nyei, dongh wuov mbuo mv haih bieqc hnyouv taux mbuo ganh. Nor zoux hoic jienv mbuo. Liuz mv daan naaic hnangv, aengx zoux ngunc mbuo nyei cai-doix. Haaix doix mienh mbuo nyei cai-doix maaih ndau wuov nyei nzaeng-buang nyei hnyouv nor, zoux bun mbuo ngunc gau, zoux bun mbuo youx gau. Yiem haaix yaac oix zuqc zueiz nitv jienv doic. Mingh haaix yaac oix zuqc ndau wuov nyei nitv jienv mingh, leih dangh yaac maiv duqv, leih go deix yaac mv duqv. Maaih mienh gengh ndau wuov maaih naaiv nyungc nyei nzaeng-buang nyei hnamv daaih zoux bun ninh mbuo nyei dorng jaa nyei jauv kouv gau. Maaih ziex dauh maiv haih noic mv duqv cuotv. Ninh qiemx zuqc hnamv yiem gu'nyuoz liuz aeqv, ninh dorh ga'nyiec maengx daaih zoux hnyouv qaqv bun ninh. Ninh maiv bieqc hnyouv ganh benx ndau wuov maaih nzaeng-buang nyei mienh. Maaih jienv nzaeng-buang nyei hnyouv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv fingv. Ninh mbuo mv fingv gorngv ninh mbuo ganh, yie benx maaih nzaeng-buang nyei mienh nyei hnyouv, ninh mbuo mv fingv taux naaic. Ninh mbuo zoux sic daaih nzaeng jienv ganh nyei cai-doix. Weic ziangh hoc mbuo mv gorngv muonc aqv, yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou taux ndau wuov nyei mv kang nzaeng-buang nyei hnamv. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou 14 zaang 30 yiemc, hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Ging-Sou gorngv nyei waac hniev gau. I hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz, hnyouv njien-youh baengh orn longx haic, mv baac hanc mienh nyei hnyouv, mueic jieqv nyei hnyouv zoux bun mienh mbungv latv. Mbungv latv naaic maaih haaix nyungc? Daic siepv aqv. Ninh nyei mbungv yietv latv mingh nor, mv haih caengx ninh nyei sin, ninh daaih daic aqv. Zoux bun mienh nzauh, zoux bun mbuo nyei cai-doix nzauh daaih aqv. Ninh nyei maengc nangv aqv. Cong-Mengh Sou 27 zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc, mienh nouz se ciouv, mienh qiex jiez haih buangh waaic, mv baac mueic jieqv, mv baac mienh mueic jieqv haaix dauh haih ngaengc duqv jienv? Dorng jienv mienh gorngv-hemx se gauh longx, maiv bun mienh hiuv duqv ninh hnamv mienh. Mueic jieqv nyei hnyouv, nzaeng-buang nyei hnyouv naaiv mv maaih yietc nyungc longx bun mbuo, mv maaih yietc nyungc longx bun haaix dauh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, Fi^lipv^poi da'nyeic zaang da'faam yiemc, maiv dungx zoux haaix nyungc weic ganh, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc nyei ih ndorm se taux dongh mv deix buo nyungc oc. Mv deix buo nyungc hnamv, eros benx hanc mienh nyei hnamv, ludus benx corngv doic, ceix orn-lorqc hnyouv bun mbuo ganh caux mbuo nyei hmuangv doic nyei hnamv. Da'faam nyungc, mania se benx nzaeng-buang, benx mueic jieqv nyei hnamv, dongh wuov mv maaih yietc nyungc longx. Nzaeng-buang mueic jieqv nyei hnamv naaiv mv maaih yietc nyungc longx yiem naaiv, kungx zoux hoic mbuo, zoux hoic mbuo nyei cai-doix. Hnangv nor mbuo, wuov nyei, wuov jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo zueiz lauh aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz wuov mbuo tov Tin-Hungh beu goux jienv mbuo nzaanx mbuo nyei ih ndorm nyei leiz-baaix. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex oc. Ziouv bun yie mbuo maaih qangx fingv ziex nyungc dongh yie mbuo ganh baamh mienh mv hiuv duqv, baamh mienh zieqv mv duqv yie mbuo ganh. Tin-Hungh bun daaih nyei za'eix nyungc-nyungc longx. Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv maaih lamh longc haic bun yie mbuo. Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-sic dongh yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc wuov, maaih qangx yie mbuo longc dorngc, maaih qangx yie mbuo mv fingv, yie mbuo zoux daaih mv zuqc nyei jauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo haih longc duqv horpc Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei hnamv oc. Longc jienv jiex nyei hnamv se mv zeiz douh ganh duqv longx, mv baac douh ganh dauh duqv longx, douh yie mbuo nyei cai-doix gauh duqv longx yie mbuo, douh yie mbuo nyei hmuangv doic duqv gauh longx yie mbuo. Hnangv Ziouv Yesu oix bun yie mbuo lungh ndiev mienh duqv gauh longx meih ganh, liuz meih siev meih ganh nyei maengc, meih laengz siouc mun siouc kouv weic yie mbuo wuov nyungc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic baengh orn nyei cuotv naaiv.